la lyre dans les bois. Petit prologue pour une symphonie comique. Le musicien, fils des dieux, est maître absolu de notre âme, et dans l'infini radieux, il l'emporte en son vol de flamme. Il est le maître, il est le roi, sans fusil ni canon de cuivre, sans bataille pâle d'effroi. Dès qu'il ordonne, il faut le suivre. Donc, il le veut. Partons, fuyons, quittons pour ces apothéoses, cette fête où dans les rayons resplendissent les lèvres roses. Cette fête aux aspects charmants, où parmi les flammes fleuries brillent les éblouissements des femmes et des pierreries. Et il va, le chanteur inspiré, suivons-le d'un vol énergique, au loin, sous le ciel azuré, dans la grande forêt magique. Au bois où se mêle encore, sous les ombres silencieuses, le divin rire aux notes d'or et les larmes délicieuses. Où du sein des antres profonds, les oiseaux donnent la réplique à des virtuoses bouffons, jouant un air mélancolique. Là, comme un seigneur espagnol, tandis que Vénus étincelle, le mélodieux rossignol se plaint d'amour à la crécelle. Puis, dans un triste adagio, la trompette gémit et pleure sur notre époque d'agio, que jamais un rêve n'effleure. Caille, coucou, dans le verger, tous ses vertus et bat des ailes, et celle qui d'un pied léger bondit sur les herbes nouvelles. La danse, folle du tambour, brisant le lien qui la sangle, bondit haletante d'amour et s'envole avec le triangle. Voix, parlez aux rameaux flottants, musique enchante la ravine. Tenez, mesdames, de tout temps, ce fut de même, j'imagine. Sur l'herbe et dans les noirs ravins, et parmi la feuille obscure, un échange de chants divins entre la lyre et la nature. Au temps où les bêtes pleuraient, dans la sainte nature fée, les lions soumis adoraient un chanteur qu'on nommait Orphée. Car, dans mon rêve, je le vois, éveillant les antres sonores. Il avait dans sa grande voix l'éblouissement des aurores. La profondeur des cieux, le son qui monte des sphères sacrées, l'horreur des bois et le frisson des étoiles énamourées. À l'opéra, l'on eût sifflé, mais les panthères et la lys, n'ayant pas sur elles de clé, n'y cherchaient pas tant de malice. Et les tigres dans les déserts dédaignaient la façon banale de bâiller à tous les beaux airs, n'ayant pas de loge infernale. Dans l'ombre des rochers épars, ou groupés sous un noir malaise, les onces et les léopards tout bonnement se pâmaient d'aise. En ces temps naïfs, aucun d'eux n'avait peur de paraître bête, et de leurs bons mufles hideux, ils léchaient les pieds du poète. S'envoler comme Ariel, quitter la terre avec délire, prêter l'oreille aux voix du ciel et ne pas dédaigner la lyre. Pauvres gens qui nous enivrons d'entendre une horrible victoire, mugir avec les noirs clairons, ce serait notre seule gloire. Dans ce cas-là, si nous voulions, nous aurions peut-être, je pense, autant d'esprit que les lions. Ce serait notre récompense. Rappelez-vous ce mot vanté de Shakespeare qui divinise le doux clair de lune enchantée,
c'est dans Le Marchand de Venise. Lorenzo, qui sur tous les tons peignait son amour jeune et folle, dit à sa maîtresse: écoutons la musique aux saintes paroles. Et voici que les deux amants écoutent dans la nuit sans voile les purs concerts des instruments se mêlent au chant des étoiles. Oh, puisque le musicien, nous emportant dans l'harmonie, nous prend, libre de tout lien, sur les ailes de son génie, puisque, nous enivrant d'accord, nous pouvons avec un sourire entendre la harpe et les chœurs, comme les amants de Shakespeare. Faisons comme eux, envolons-nous au-delà du monde physique, et, comme dit en mots si doux le maître, écoutons la musique.